Pamiarsa, Menteri Pendidikan dan Kebudayaan Nadiem Makarim ring galahé sané lintang medalang pat kawijakan antuk widang pendidikan. Silih tunggilnyané inggih punika ngandegang ujian nasional ring warsa 2021 sané jagi rauh. Pamedalan kewijakan punika kasekong olih makudang akademisi ring Kota Pendidikan Singaraja, silih tunggilipun I Putu Gede Parma. Parma sané sepisanan pinaka anggota Dewan Pendidikan ring Buleleng taler nuekang kawijakan olih Mendikbud inucap maparidabdab becik sajeroning widang pendidikan karakter sané rauh mangkin katureksain sayan ngreredang. Tiosan punika medalang kawijakan mawasana antuk nees tetegenan saking para sisya. Salami puniki, sistem sané kamargiang kakantenang kantun monoton majeng para sisya didik. Parma taler nyanggra becik indik pangrencana ngadegang UN sané kauwah antuk asesmen kompetensi minimum miwah survei karakter. Pangadegan UN inucap katureksain becik sangkaning UN wantah ngawinang para sisya stres, taler kirang nyani pikedeh antuk melajah. Pungkuran ring sajeroning kawagedan miwah kompetensi sisya mangda katureksain olih para guru soang-soang sané majanten sampun uning indik kawagedan sisyaipun. Malarapan kawijakan puniki, para guru taler kaaptiang sida nincapang inovasi antuk nglimbakang bobot para anak didikipun. Bahwa bagaimana kompetensi itu bisa terbentuk. Nah, ini sejalan juga sebenarnya bagaimana ke depan penguatan dari peserta didik ini tidak semata pada, apa namanya, kompetensinya saja ya, tapi juga bagaimana karakter itu bisa dibangun, bisa dimulai, bahkan ditingkatkan dari tahun ke tahun. Kita sekarang mulai pada tren pendidikan karakter, bagaimana istilahnya soft skill. Soft skill ini bisa menjadi poin sebenarnya ketika anak didik itu nantinya masuk ke dudi, dunia usaha maupun dunia industri. Pamedalan kawijakan anyar inucap taler kaaptiang prasida kasokong olih para yahya rena sisya, sangkaning para sisya madué akéhan galah ring wewidangan keluarganipun. Komang Yuda Beli.